e benvignûts a Blix. Ciao e benvenuti a Blix, pillole di friulano. Oggi impariamo come chiedere in un bar. La frase "prendo un caffè" in friulano si dice o cjol un cafè. O cjol un cafè. O cjol un cafè. La frase "un bicchiere di vino rosso" in friulano si dice un tai di neri. Un tai di neri. Un tai di neri. La frase "quant'è?" in friulano si dice trop isal. Trop isal. Trop isal. Bene, adesso ripetiamo insieme. O cjol un cafè. Un tai di neri. Trop isal. Grazie per averci seguito. Si viodìn. Mandi!